Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi qad jama'na fi majlisil kiram. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul alam. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'usi rahmatan lil anam. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Warattilil Qur'ana tartila. Al-ayah wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man ja'ala al-Qur'ana amamahu qadahu ilal jannah wa man ja'ala al-Qur'ana khalafahu qadahu ilan nar. Al-hadis. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifataka. Al-mukarramun wal muhtaramun Hadratus Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad wa Hadratus Syekh Ahmad Sahibul Wafa Tajul Arifin. Semoga beliau ditambahkan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karomah dan barokahnya mudah-mudahan diturunkan kepada kita sekalian. Keluarga besar pangarsa Abah Sepuh, keluarga besar pangarsa Abah Anom, bil khusus pangarsa Umi beserta keluarga, para putra, putu, mantu, cucu, cicit yang sama-sama kita hormati. Hadirin jamaah kuliah subuh yang alhamdulillah masih bisa hadir pada kesempatan ini, yang sama-sama saya hormati. Puji dan syukur mari senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah berkat rahmatnya pula pada pagi hari ini kita bisa berkumpul bersama di masjid yang sangat mulia dan penuh dengan karomah dan barokah ini. Mudah-mudahan kumpulnya kita pada kesempatan ini menjadikan wasilah turunnya rahmat dan maghfirah Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita sekalian. Salawat beserta salam semoga tetap terlimpah curahkan kepada junjungan kita Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarganya, para sahabatnya, sampai kepada umat-umatnya, sampai kepada kita sekalian. Mudah-mudahan kita diakui umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan di hari kiamat nanti mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatul ummah daripadanya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, seyogianya yang mengisi kuliah subuh pada pagi hari ini adalah Bapak Agus Samsul Basar SAG MPD, tapi sampai saat ini belum kelihatan nampak hadir. Sambil menunggu beliau, mari kita sama-sama manfaatkan waktu ini, mudah-mudahan ada manfaatnya. Judul yang akan saya kemukakan pada kesempatan ini judul dadakan. Mari kita bersama-sama memperhatikan salah satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man ja'alal Qur'ana imamahu qadahu ilal jannah. Barang siapa yang menjadikan Al-Qur'an sebagai imam, maka orang tersebut akan dipertempatkan oleh Allah di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man ja'alal Qur'ana khalafahu qadahu ilan nar. Dan barang siapa yang berpaling dari Al-Qur'an, dalam arti Al-Qur'an tidak dijadikan sebagai imam, maka orang tersebut akan ditempatkan di nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Karena itu, melihat dari hadis ini, marilah kita jadikan Al-Quran sebagai imam. Kalau kita ingin menjadikan Al-Quran sebagai imam, maka apapun yang ada dalam Al-Quran yang dikatakan oleh Allah dalam firman-Nya dalam Al-Quran tersebut, kita harus mengikutinya. Kalau Al-Quran mengatakan ke sebelah barat, maka kita harus ikut ke barat. Kalau Al-Quran mengatakan ke sebelah timur, maka kita harus ikut ke timur. Kalau Al-Quran mengatakan wajib, maka kita katakan yakini itu adalah wajib. Kalau Al-Quran mengatakan itu adalah haram, maka yakini oleh kita adalah haram. Kalau Al-Quran mengatakan itu adalah halal, maka yakini oleh kita itu adalah halal. Dan kita harus berusaha mencoba melaksanakan apa yang dikatakan dalam Al-Quran. Itulah Al-Quran jadikan sebagai imam. Kalau Al-Quran ingin dijadikan sebagai imam oleh kita, maka ada tahapan-tahapan yang harus kita tempuh. Pertama, kalau Al-Quran ingin dijadikan sebagai imam oleh kita, pertama kita harus belajar membaca Al-Quran. Istilahnya taqra. Belajarlah membaca Al-Quran. Maka bagi anak-anak ini yang usianya masih SD itu, belajarlah membaca Al-Quran. Silahkan bedakan antara huruf H dengan H. Belajarlah membedakan antara huruf Sa dan Sya. Ini penting bagi penanaman pertama membaca Al-Quran kepada anak-anak. Maka dulu saya teringat oleh seorang pakar yang bernama As'ad Humam sebagai pencetak buku metodologi Iqra. Beliau memberikan senandung dalam membaca Al-Quran. Kita belajar membaca Al-Quran, tak usah beli bumbu masak sasa, meser mecin syasha. Itu beda. Huruf sa dan huruf sya jelas berbeda, maka harus kita bisa membedakan. Kalau seandainya dari awal kita tanamkan membedakan membaca huruf di dalam huruf hijaiyah, insya Allah akan mengakar terus-terusan anak tersebut membaca Al-Quran dengan benar, dengan fasih. Sebab kalau kita salah membaca Al-Quran akan salah arti. Pertama, kita belajar taqra. Dalam belajar taqra itu, mempelajari Al-Quran, setelah kita bisa membaca, langkah berikutnya kita belajar tajwidul Quran. Ini ibu-ibu, bapak-bapak, kita perlu menanamkan kepada anak, kita ajarkan kepada anak untuk belajar tajwid. Sebab kalau kita membaca Al-Quran tanpa menggunakan tajwid, itu hukumnya bukan menjadi baik, tetapi malah menjadi dosa. Wal adu bi tajwidi hadbun lazimun malam yuzawidil Qur'ana asimun. Itu kata kaidah ilmu tajwid. Menggunakan ilmu tajwid dalam membaca Al-Quran itu hukumnya adalah wajib. Bagi yang tidak menggunakan ilmu tajwid dalam membaca Al-Quran, itu adalah dosa. Maka untuk mempelajari ilmu tajwid adalah wajib, menggunakannya juga wajib. Kalau belajar ilmunya adalah fardu kifayah,
sedangkan menggunakannya adalah fardu ain. Maka butuh penanaman kepada anak supaya anak kita bisa membaca Al-Quran dengan menggunakan ilmu tajwid. Jika dina maca Quran kuduna dibaca panjang dibaca pondok, kudu bukuna pondok dibaca panjang. Kapan sok kadenge genyanannya lain budak eta teh kolot, kadang-kadang maca Quran nu panjang dipondokkeun, nu pondok dipanjangkeun, nu kuduna ha dibaca ha. Bismillahirrahmanirrahim. Ha eta padahal kuduna bismillahirrahmanirrahim. Ha. Ini penting. Jangan dianggap remeh, jangan dianggap sepele. Menggunakan ilmu tajwid dalam Al-Quran itu adalah hukumnya wajib. Manakala kita menyepelekan Al-Quran dalam membaca Al-Quran tidak menggunakan ilmu tajwid, maka itu adalah dosa buat kita sekalian. Setelah tajwid, anak ditanamkan tahfidz. Subhanallah, kalau kita pernah melihat di TV anak tahfidzul Quran itu dengan tunanetra, tidak melihat tetapi hafal 30 juz. Ya orang nu sagede kieu teu abdi we saya we teu hafal sajud-sajud acan gitu. Allahu akbar. Mun ningali eta nu tunanetra dina TV abdi ningali, subhanallah. Dites, bahkan kemarin dites sampai ke luar negeri, disuruh dibaca itu, disuruh oleh pejabat kenegaraan di luar negeri membaca Al-Quran. Tunanetra itu. Tak urang oge perlu menanamkan kepada anak kita minimal juz amma murang kali urang kudu apal. Sebab satu saat jika dina model ayeuna tarawih kudu di imah masing-masing, bapana kebenaran teu apal juz amma acan. Geuning viral dina Facebook. Allahu akbar, aya bapa jadi imam heug teu apal kana surat, pahili antara at-takasur jeung al-lumajah. Alakumut takasur hatta zultumul maqabir kalla la yumbadanna fil hutamah. Pan ka mana jigna eta? Berarti eta teu apal kana susuratan matak budak urang minimal kulhu wae mah kudu apal tahfidzul Quran. Belajar menghafal Al-Quran. Nah, tahfidz ya murang kali urang komo lamun ayeuna disupport mah kurang. Lamun bulan puasa anu ayeuna apal 30 juz hadiahna. Awan kitu tah. Rek dipangmeulikeun sorban heuh. Rek dipangmeulikeun sajadah heuh. Ngan ulah dipangmeulikeun HP dan semoga heuh. Nambahan HP kalau beuki kadul engke dangke. Kita ngapalkeun Quran, mojok di kamar lain ngapal Quran, lain tadarus, HP we dikucek-kucek. Tah baru dak ayeuna mah kitu. Tapi alhamdulillah ternyata ngucek-ngucek HP teh ayeuna mah aya leuheung. Naon sababna? Ngerjakeun tugas. Poyo datang tugas. Isu datang deui tugas. Tugasna teh sapoe teh lain hiji di 3. Nu mere tugasna teh mariksa ting henteu dia teh. Tahfidz, tanamkan. Hafal membaca Al-Quran, tahfidzul Quran. Gede kita jadi imam tarawih teh hafal tina at-takasur bisa anas. Alhamdulillah. Komo tina aduha mah komo lamun juz amma. Komo lamun juz batur mah tahfidzul Quran. Selanjutnya habis tahfidz, takro sudah, tajwid sudah, tahfidz sudah, langkah berikutnya tanamkan kepada keluarga kita, kepada anak kita untuk belajar tarjimul Quran, belajar menerjemahkan Al-Quran. Maka alhamdulillah di pengajian tradisional ini kita dipelajari tafsir. Pertama di tafsir itu adalah menerjemahkan dulu lalu ditafsirkan. Ada tafsir Jalalain, ya anak-anak santri yang belajar di pesantren di sini ada tafsir Jalalain.
minimal surat Fatihah hafal jeung harti-hartina supaya dina nalika membaca surat Fatihah teh ieu kana maknana teh meresapi kabawa kitu ku maknana eta surat Fatihah sugan we jadi ngadorong kana khusyuk. Alhamdulillahi rabbil alamin dina hate bari diajar nerjemahkeun. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dina hatena teh nun Gusti abdi ka Gusti wungkul abdi teh ibadah wa iyyaka nasta'in jeung wungkul abdi ka Gusti wungkul nyuhunkeun pitulung abdi rek nyangakeun sadaya-daya ka Gusti meureun kitu tah ngobrol dina hatena teh lamun eta murang kali geus bisa nerjemahkeun surat Al-Fatihah minimal mula mengkaitkan dikeun tarjimul Quran belajar menerjemahkan Al-Quran. Beres tarjimul Quran selanjutnya dipelajarkan kepada anak tafsir mensyarahkan Al-Quran menafsirkan Al-Quran. Maka sekarang kita suka diadakan lomba, ada lomba apa namanya belajar seorang maca gini, seorang nerjemahkan, seorang nafsirkan. Nanti disebut nanti lomba itu deh. Eta pokoknya malah. Nah, diayakan maksudnya supaya ngamotivasi, memberikan motivasi pada anak-anak supaya mereka belajar membacanya, belajar menerjemahkannya, dan juga belajar menafsirkannya. Seorang maca, seorang subhanallah. Ke level provinsi, ke level nasional eta murang kali nu tahfidz, murang kali anu bisa nafsirkeun, murang kali nerjemahkeun tiluanana kapan dikamekahkeun tah ku Departemen Agama. Subhanallah, juara nasional mah gitu. Mudah-mudahan muncul ke pondok pesantren Suralaya anu karar itu bisa ke level nasional. Amin ya Allah ya Rabbal. Sanajan ayeuna encan oge sudah naik ke alaman ke ku incu urang atuh sudah di ke alaman ku incu ku puyut sudah tahfidz tarjim tafsir. Setelah tafsir tapi memahami betul apa itu Al-Quran. Bahkan kalau bisa anak itu ditanamkan sejarah turunnya Al-Quran, apa yang terkandung di dalam Al-Quran, berapa yang mengandung masalah hukum, berapa yang mengandung masalah sejarah, berapa yang mengandung masalah ketauhidan, sampai ke akar-akarnya. Kalau kita mampu tanamkan itu, pelajarkan kepada anak-anak kita. Kalau memang kita kurang ada kemampuan tentang hal itu, maka digiring anak kita ke pesantren. Ya, alhamdulillah di sini kita dibuka tentang pengajian-pengajian seperti tangke mah urang lemur-lemur oge didorong ku urang cenah ngaraji pasantren. Mudah-mudahan nih kabarokahan. Insyaallah kalau kita mendorong anak. Memang katinggalina ku urang teh burudak teu jiga serius kitu aya nu ngaji we aya nu kulamprang-kulampreng we aya heukeun wae teu naon lah dikeulana. Mudah-mudahan ku calikna di masjid ieu oge sing kauban ku karomah barokahna pangarsa Abah. Amin ya Allah ya Rabbal. Nu salajengna tanamkan ka murang kalih urang sadayana takmilul Quran, mengamalkan isina Al-Quran. Pertama, kalau di Al-Quran dikatakan aqimus sholata wa atuz zakat, pegera dirikeun salat wa atuz zakat jeung pegera laksanakeun salat. Berarti kewajiban kita sebagai orang tua pertama menanamkan kepada anak adalah untuk mempelajarkan, memberikan pelajaran pada anak tentang salat. Lamun nitah salat teh urang ka budak teh kudu urang geus salat. Urang diajakan ulah nitah salat ka budak, urang encan kudu wudu acan. Ieu urang kali adibu auladakum bis salat. Sok didik murang kali ajeng bis salat kalawan ngalaksanakeun. Minimal ditanya ku urang teh. Ngan urang mah rata-rata teh nanya teh ka budak teh
barudak geus dahar can. Lainnya salat can nu ditanyakeun teh dahar can. Ngan ayeuna manu kaalaman sumawana titah salat titah dahar oge hara rese barudak teh. Allahu akbar. Ngedah dahar kudu aya 3 kalina. Geura dahar kela kagok. Allahu akbar. Ya adibu aulad. Kenapa yang pertama kita tanamkan kepada anak untuk belajar melaksanakan sholat? Sebab itulah yang akan membentuk karakter akhlak anak. Pan hari sholat nya as-sholatu imaduddin. Sholat teh tihangna agama. Idinya lamun pondasina lamun tiangna kuat dina masalah agama, ieu budak kaharupna bakal kuat. Dasarna geus kuat, kaharupna ge bakal kuat. Dibentuk ku eta salat teh akhlakna. Tamala engke mah geus di mana nepi kana ukuran balig, geus di mana nepi kana ukuran dewasa, isi mata holangna Al-Qur'an tanamkeun ka burudak urang. Mana isi mata holangna Al-Qur'an? Ulama sufi mengatakan bahwa makna dari Al-Quran semua 30 juz itu dikumpulkan dari 30 juz itu dalam surat Al-Fatihah. Dari surat Al-Fatihah dikumpulkan maknanya itu di dalam Bismillah. Dari Bismillah dikumpulkan maknanya tersebut dalam titiknya ba Bismillah tersebut. Dalam titik ba. Apa itu yang dimaksud oleh ulama sufi? Yang dimaksud oleh ulama sufi tersebut adalah ismudat. Jadi tanamkan kepada anak kita ismudat, artinya murangkali urang sararea dorong kurang, ajakan kurang supaya ngamiliki eta kalimah ismudat, anturkeun ka guru-guru urang supaya bisa ngamalkeun eta kalimah nu di jerona disebutna ismudat. Ya, salaku mata holangna sebagai mata holangna eusining acina Al-Qur'an nyaeta ismudat. Nu didohirkeun ku zikir jahar nyaeta kalimah la ilaha. Anturkeun budak-budak tanamkeun budak urang teh supaya bogaeun amalan nyaeta kalimah la ilaha illallah. Salat tadi geus ditanamkeun kurang tuluy ditanamkeun di salat hakikatna. Hakikat tina salatnya adalah zikir. Sebab dawuh Allah, innani anallah la ilaha illa ana fa'budni aqimis sholata li dzikri. Innani sanyana kaula ana ari kaula eta Allah aqimis sholata tek dirikeun salat di dzikri keur eling ka kaula. Jadi isi mata holangna salat teh eta eling ka Gusti, zikir ka Gusti, la ilaha. Tah jadi penting keur urang teh nanamkeun ka murangkali urang teh eta. Mudah-mudahan aya manfaatna khususna kaum muslim kuring umum kaum muslimin wal muslimat sadayana. Hapunten kasuhun da makaza. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.